Wel, dyma ni unwaith eto. Da ni wedi dod i bron i ddiwedd y rha 2016 efo prosiect Ffrindiau Plas Eli. A mae wir wedi bod yn fraint i gael fod yn swyddog cymunedol yn prosiect cyffroes iawn. Mae wedi bod yn rha heriol, swn i ddeud, ond llwyddiannus dros ben. A mae'n bleser gyda fi ddeud lle, da ni wedi cael adborth gwych dros yr ha sydd yn adlewyrchu faint yn wir mae pobl wedi mwynhau y plesar a'r profiad o cael ddod yma i Blas Eli. A efo, fel da chi'n gweld, yr adnoddau naturiol sydd o gwmpas ni. Da ni wedi cael 20 diwrnod o blasu yma a hefyd diwrnodau datblygu yn dilyn o'r rheini lle. A mae'r pobl ifanc ar y cyfan da ni wedi cael yma yn ystod y diwrnodau blasu wedi cael y boddhad mawr yma a wedi mwynhau dros ben y fraint o gael ddod a dysgu am hwylio ac am hefyd yr cyfoeth naturiol sydd yma. Da ni hefyd wedi gweithio efo grwpiau cymunedol, trawstoriad o bobl o gefndiroedd gwahanol a eto mae'r adborth da ni wedi cael ganddyn nhw lle yn galonogol iawn o ran mae nhw wedi magu hyder, sgiliau newydd, da ni wedi rhoi hyfforddiant iddyn nhw, hyfforddiant ffurfiol a hefyd anffurfiol ac maen nhw hefyd wedi mawr fwynhau y prosiect Ffrindiau Plas Eli. Da ni hefyd wedi gweithio efo oedolion, da ni wedi cael sawl penwythnos dysgu hwylio lle mae pobl sydd heb cael y fraint a'r siawns efallai o gael hwylio a hefyd ceifadu a stand-up paddleboarding yn y bae efo yma. Pam nes di ystyried a pam ddaru ti roi dy enw lawr i'r penwythnos yma, John? Oedd o rhywbeth o'n i o hyd wedi eisiau wneud, hwylio. Erioed wedi cael y cyfle. Erioed wedi cael yr adnoddau. Dim yn nabod pobl oedd yn mynd i hwylio chwaith, felly o'n i'n meddwl nes i mynychu rhyw diwrnod agored blynyddoedd yn ôl, ond o'n am cyfleon ar y pryd i oedolion. Pan glwys i am newyddion fod yna cwrs ar gael ac yn fforddiadwy, nes i meddwl, gret, ideal, dyna'n union beth dwi eisiau wneud. Dechrau o'r dechrau, cael cyflwyniad i fewn i'r hwylio mewn modd reit lleol fath o beth. Felly oedd o'n ideal a nes i wir mwynhau. Un o lle wyt ti, John? Yn wreiddiol o Llanrwst, ond di bod yn byw yn yr ardal ers rhyw 10 ar 20 mlynedd rhwng Porthmadog a Pwllheli. Wedi mwynhau'r arfordir, wedi mwynhau'r mynyddoedd, pob peth i wneud efo'r ardal i gyd, ond erioed ar y môr. Dwi'n bach efo rhwyfo, dwi wedi bod wrthi efo clwb rhwyfo, ond o hyd wedi cael awydd i mynd i hwylio. Bach yn nerfus wyrach i gychwyn, ond hwn oedd y peth arbennig i fi gychwyn a rhoi hyder i fi a gweithio efo pobl yn gwybod beth o'n nhw'n wneud, pobl proffesiynol gwybodus, felly oedd o'n rhywbeth mor addas rwysyd. Felly Ann, fel rhan o prosiect Ffrindiau Plas Eli, mi ddaru ni gynnig cyfres o benwythnosa dysgu hwylio i oedolion. A felly oeddech chi yn un o'r cyfranogwyr ddaru fynychu'n o'r penwythnosa. Felly, cwestiwn cyntaf os ni'n cael gofyn i chi di, pam ddaru chi roed eich enw lawr i'r cwrs yma, i'r penwythnos? Yn bennaf, oherwydd bod y ferch wedi dechrau hwylio yma, a isio gwybod mwy am beth mae hi wedi bod yn wneud. Dwi yn mynd ar gychod motor allan efo nhw ar nos Lyn a nos Wener, ond ddim yn dall yn iawn be oedd yn wneud. Felly o'n i'n benderfynol bod fi'n cael gwybod a ffeindio allan. So dyna o'n i sydd yn enw lawr. A yr ail gwestiwn, be oeddech chi'n gobeithio gael allan o'r penwythnos yma? O ran wrach datblygu personol neu... Ia, hynny'n union, na dweud y gwir. A mod i yn mynd gymaint allan efo nhw, bod fi'n gwybod be maen nhw'n wneud, bod fi'n wedi gwybod wneud mwy i helpu nhw tra da ni ar y dŵr.
Os o'n i'n licio yn ymlaen, dweud y gwir, mae o wedi sbardino o beth yna felly. Da iawn. Ac lle ydych chi'n gweld cam nesaf lle, o ran ar ôl y penwythnos? Ydy o wedi'ch ysbrydoli chi i gario ymlaen, neu wrach just cymryd rhan mewn hwylio o ran fel hobi felly, neu? Yndi, swn i'n deud, mae gennym ni dingi bach yn hynna'n lle. A dyn swn i rwan yn mwy hyderus i fynd efo'r ferch yn y dingi, bod fi'n gwybod mwy bod gennau wybodaeth sylfaenol o beth dwi'n neud lle. Ond swn i'n licio cario'n ymlaen a mynd i bellach. Sut ydych chi'n gweld cyfleoedd i math yma o weithgaredd yn lleol? Os a lot o gyfleoedd, neu sut ydych chi'n gweld ti'n lleol yma, mewn lleoli? Nag os dwi'n meddwl bod yna, a dweud y gwir, dwi'n meddwl fama sydd wedi, dwi'n meddwl fydd hyn yn gwneud hub i bobl ddod a i annog bobl ddod ac i gymryd rhan. A cymryd diddordeb mewn rhywbeth sydd ar yn stepan drws a cefnogi yn lleol hefyd de. Wrach sa ti'n dweud, be geist ti'n allan o'r penwythnos yma fwyaf, a lle wyt ti'n gweld yr cam nesaf wrach i chdi fel yn dilyn y cwrs y penwythnos yma? Reit, wel, ac o drws nath o, rhoi bach o hyder i fi fynd ymhellach i rhoi fi yn llythrenol ar y dŵr mewn cwch ar ben yn hun neu efo criw bach. Mae hwnna'n mynd i datblygu wan, dwi'n siŵr, mae'n mynd i datblygu yn barod lle dwi'n edrych ar cysau eraill, dwi'n edrych ar cychod ar werth ar y we, a dim yn barod i brynu eto, ond mae wedi rhoi fi mewn sefyllfa lle dwi'n edrych i'r dyfodol, edrych ar y posibiliadau. Mae wedi bod yn arbennig o dda fel rhyw cyflwyniad a di galluogi fi wneud rhywbeth. Wrth gwrs mae yna glybiau lleol ar stepan drws yma yma, Rwyfo, fel nes i sôn am, mae yna clwb padlo yma, a'r clwb hwylio wrth gwrs. Felly, gwirfoddolwyr ydyn nhw, ti'n gweld wrach bod yna gyfleoedd yn fanno hefyd i chi, yn y dyfodol? Yn sicr, mae rhywbeth sy'n gysylltiedig efo'r arfordir efo'r môr yn mynd i rhoi cyfle i wneud rhywbeth bach wahanol i'r hwylio. Mae i gyd yn creu'r rhwydwaith os licio di o'r gymuned o bobl sy'n mwynhau byd natur a'r adnoddau naturiol sydd gennym ni. Dod i nabod yn gilydd hefyd yn well yn y cyd-destun yna. Champion John, diolch yn fawr iawn chdi. Mi o na elfen o hyfforddiant ynghlwm efo'r prosiect tair blynedd yma. Os a gynnydd di bod ar yr ochr yna o bethau eleni? Oes wir, da ni yn rhaglennu cyrsia i'r pobl yma sydd bod yn mynychu diwrnodau blasu a'r diwrnodau cymunedol. Felly, enghraifft, da ni yn rhoi cwrs cymorth cynta, cwrs 2 ddiwrnod sydd wedi ei anelu benodol at yr awyr agored. Ac mae hwnna wedyn yn rhoi cymwyster penodol iddyn nhw felly, a fel maen nhw'n gallu wedyn defnyddio hwnna yn symud ymlaen. Ac hefyd da ni wedi rhoi diwrnodau hyfforddiant efo'r clybiau. Maen nhw wedi cael cynnig gallu mynd efo'r clybiau, diwrnodau allan ar y dŵr sydd yn bwysig, a maen nhw'n gallu mentora efo'r hyfforddwyr o fewn y clybiau yn barod. Felly mae yna strwythur yma sydd yn gweithio, a da ni y wir yn datblygu'r niferoedd o bobl sydd yn mwynhau yr awyr agored yma ym Mhlas Eli a Penllyn.